Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu, wahai sekalian manusia. Maksud manusia di sini maksudnya adalah ahla Makkah. Ahla Makkah. Hai penduduk Makkah. Ya ayyuhan nasu, maksudnya ya ahla Makkah, hai penduduk Makkah. U'budu, sembah oleh kalian, rabbakum, akan Tuhan kalian. Maksud sembah oleh kalian akan Tuhan itu maksudnya wahidu, tauhidkan oleh kalian, esakkan oleh kalian, rabbakum, akan Tuhan kalian. Karena penduduk Makkah waktu itu banyak yang menyembah berhala, menyekutuakan Tuhan dengan selainnya. Lalu disuruh menyembah Tuhan aja. Maksud menyembah Tuhan di sini waktu itu wahidu, esakkan oleh kalian, rabbakum, akan Tuhan. Nang mana Tuhan nang diesakan Tuhan tuh sikung aja. Napa banyak-banyak Tuhan? Ini bakalahi Tuhan. Tuhan dua tuga ikung ini bakalahi ujar seikung. Aku hendak menciptakan, aku hendak maulah. Ujar seikung kada bakalahi ya lalu tak. Tuhan tu seikung aja. Nang mana Tuhan nang seikung tak? Alladzi khalaqakum, yang menciptakan itu Tuhan, kum, akan kalian. Menciptakan akan kalian, ansya'akum, ansya'a, menjadikan Tuhan akan kalian, walam takunu, dan tidaklah kalian, syai'an, sesuatu, dan tiada adalah kalian, walam takunu, dan tiada adalah kalian, syai'an, sesuatu. Maksudnya sesuatu yang ada. Kalian waktu itu belum ada. Wa khalaqal ladzina min qablikum, dan yang telah menciptakan Tuhan, alladzina min qablikum, akan orang-orang yang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Itu kalau la'alla, kalau bagi manusia, bagi makhluk itu mudah-mudahan, itu harapan. Tapi kalau Allah Ta'ala itu tahqiq, pasti. La'allakum tattaqun bi'ibadatihi wa iqabihi. Pasti kalian, bila kita tuh ma'asa'akan Tuhan aja, pasti kalian tattaqun, terhindar kalian, bi'ibadatihi, dengan ibadah kepadanya, dengan beribadah kepadanya Tuhan. Napa nang terhindar? Iqabahu, akan siksa Tuhan. Itu pasti neta kada cagaran disiksa. La'allakum,
pastilah kalian tattaqun, terhindar kalian, bi'ibadatihi, dengan beribadah lawan Tuhan, terhindar napa? Iqabahu, akan siksaan Tuhan. Pokoknya bila mentauhidkan Tuhan aja mati beriman, mati selamat dari neraka, kada jagaran salawasan di neraka. Wala'alla, bermula kalimat la'alla, bermula kalimat la'alla. Wala'alla, bermula kalimat la'alla fil asli, pada asal, litaraji, bagi pengharapan. La'alla, mudah-mudahan, la'alla Zaidan qaimun, mudah-mudahan Zaid berdiri. La'alla Bakran, la'alla Bakran, misalnya la'alla Bakran atin, misalnya la'alla Bakran, misalnya khatibun, misalnya mudahan si Bakar itu kayak nanang bapidato misalnya, punya ada harapan lah. La'allal matar nazilun, mudahan hujan turun. Itu dari kita, la'alla tu taraji, pengharapan. Wa fi kalamihi ta'ala, dan pada kalam Allah, litahqiq, untuk memastikan. Jadi kalau Allah Ta'ala itu pasti. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Bila kalian puasa, la'allakum tattaqun, pasti kalian jadi orang yang takwa. Asal puasanya itu sesuai lawan nang aturan syariat. Jadi kayak ini nah, hai manusia, sembahlah Tuhan. Maksudnya tauhidkan Tuhan, jangan disekutuakan. Tuhan nang mana? Tuhan nang mana sekira kita kenal lawan Tuhan nih? Tuhan yang telah menciptakan kalian. Kita asalnya kedada, timbul ada. Nah di sini kita perlu buntungai, masalah keyakinan lawan Tuhan itu harus didasari dari keyakinan hati, bukan karena padahan guru, bukan karena dipadahi kuitan. Jadi kita ini beriman lawan Tuhan. Beriman lawan Tuhan itu murni dari hati kita. Hati ini dari akal berpikir. Jika melawan Allah Ta'ala yakin pada Tuhan? Yakin. Mana dalilnya? Ada tahu ujar guru. Nah itu kan udah boleh nih tuh. Kita meyakini Allah Ta'ala itu ada. Kita meyakini Allah Ta'ala itu Tuhan. Memang dari pikiran kita. Nah kita berpikir, kita asalnya kadada, timbul ada nih. Siapa nang mengadakan kita nih? Pasti ada nama ulah kita nih. Nang mahandaki kita lahir di tahun sekian, pasti ada nama natapakan ini. Caka kita nih, kawa maka hendak seorang. Cakanya kita ini lahir di zaman Rasulullah, zaman bedabat Rasulullah ya ada. Tapi mahandaki kita lahir tahun sekian ini,
Siapa nama handeki? Kan ada nama atur kita nih. Berpikir nih tuh. Nang kaya wadai di warung. Mungkinlah ada sorangan wadai ini tuh. Ada mungkin pasti ada nama ulah wadai ini tuh. Nah, artinya adanya wadai di warung menunjukkan acil nang tukang ulah wadai. Wadai nang di warung itu nah mengisyaratakan acil nang maulah wadai itu beilmu tentang ilmu beulah wadai. Acil nang beulah wadai itu menunjukkan wadai nang di warung itu nah menunjukkan bahwa acil nang maulah wadai itu berisi sifat iradat bakahandak sidin maulah wadai, lalu ada wadai. Dan bukan hanya sekadar kehendak, sidin kudrat mampu baulah wadai. Bukan hanya kudrat iradat tapi ilmu sidin mengetahui ilmu perwadaian. Nah, berpikir kita nih tuh, itulah alam semesta. Alam semesta ini dulunya kedada, lalu timbul ada. Siapa nama ada akan itu? Nah itulah Tuhan. Ini asal itu dahulu yakin ada Tuhan nama ulah. Nah lalu Tuhan yang sebenarnya itu nang mana? Karena banyak orang yang dianggap Tuhan, yalah. Buat Hindu, buat Buddha, macam-macam. Nah di sini kita artinya nang berpikir pulang, nang diantar nang menyampaikan kepada kita nih dengan dalilnya. Dalil itu dalil nakal, dalil nang di Quran hadis, dalil nang dengan pikiran. Akhirnya dari segi dalil, dari segi fitrah, ternyata Islamlah agama yang diredai Allah. Karena Islam itu agama yang paling sesuai dengan fitrah manusia. Agama lain ada model Tuhan 3, ya Allah. Mun Tuhan jangankan 3, berdua gin Tuhan bakal lahian. Asli-aslinya menunjukkan kuasa. Ujar seikong aku anak maulah bumi, ujar seikong kada bakal lahir. Ujar seikong aku anak maulah si anu tu putih, ujar seikong kada kono mulanya hirang latat. Nah, bakal lahian tuh Pak. Jangankan urus alam semesta ni kan, mau urus pesantren ni haji gin. Bila dua tuh orang mano ujar nang seikong pengasuhnya aja 2 pesantren ni ada lah Pak. Ujar seikong terapakan ini, ujar pengasuh seikong kada. Ujar seikong ampihi, ujar seikong kada. Nah, Pak, ujar seikong ampihi, ujar seikong kada. Abut tuh pang pesantren ni. Anaknya pesantren, apalagi alam seluas alam semesta ni kan. Nang bujur-bujur mentauhidkan Tuhan tu Islam aja. Nang lainnya tu ada juga ajaran nang Tuhan baik, Tuhan jahat. Nah, kayak ajaran Hindu tu Brahma, dewa yang mencipta. Wisnu, dewa yang memelihara. Siwa, dewa yang berurusak. Kan? Kayak apa itu? Jadi lamah benar, saya mau ulah aja bisa. Nang memelihara, tugas nang seikong. Nang berurusak, bila nang hancur, artinya urusan nang bila ada di situ baik karena musibah, karena bencana, beredar hancur aja, seikongnya ulang. Jadi nang bujur-bujur mentauhidkan Tuhan itu agama Islam. Karena itulah Islam sesuai fitrah manusia.
agama Islam itu agama yang sesuai dengan akal. Dan yang paling komplit aturan itu aturan Islam aja. Mulai kita bangun guring sampai kita guring pulang, ada semuaan diatur dalam Islam. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Nah, ini kita disuruh berpikir tentang ketuhanan Allah. Allah nang mana sembah Tuhan, Tuhan nang mana tauhidkan Tuhan, Tuhan yang mana alladzi ja'ala ay khalaqa, Tuhan yang telah ja'ala, khalaqa menciptakan, Tuhan yang telah menciptakan lakum bagi kalian al-ardha bumi firasya ayah firasya bumi ini Allah ciptakan firasya terhampar, itu halun menjadi hal firasya. Allah telah menjadikan bumi firasya hal keadaan dihamparkan. Bumi ini dihamparkan untuk manusia sehingga layak didiami. Dan sesuai penelitian dari sekian banyak planet-planet di jagat raya, ternyata hanya bumi yang layak untuk didiami manusia. Ada planet yang mendekati bumi, bentuknya, ganalnya ada, disebut planet Mars. Ternyata ada kawah hidup juga manusia di sana. Manusia ada kawah hidup di planet, padahal itu mahirip lawan bumi, ada oksigennya juga. Cuma kada kawah didiami oleh manusia. Manusia bila bagana di Mars itu bisa mati beku karena dingin hawanya situ. Jadi planet-planet nang Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus itu kada kau didiami. Itu nang planet-planet nang berdekatan lawan bumi nang disebut planet Bimas nang dekai daerah apa? Kawasan Bima Sakti. Kada kawa juga didiami. Bumi haja nang pantas didiami. Bumi haja nang kawa didiami. Karena apa? Karena Tuhan sudah mengatakan kan memilih sekian banyak planet, siapa orangnya? Lalu menurunkan Nabi Adam datu moyang kita dari surga ke sekian miliar planet yang ada di jagat raya nang ini, bumi dipilih Tuhan sebagai tempat nang didiami Bani Adam dan keturunannya. Nah, di Quran ada nih, Allazi ja'ala lakumul arda, Allah yang telah menjadikan bagi kalian bumi firasya hal keadaan dihamparkan atau terhampar. Bisatan yuftarashu, bisatan yuftarashu. Asati bisat itu permadani, ya, hamparan. Yuftarash yang dihamparkan. Jadi bumi ini memang dihamparkan untuk didiami oleh manusia. La ghayata fis salabati awil luyunati. La ghayata tidak bersengatan fis salabati pada keras, awil luyunati atau pada luyunah lemah. Bumi ini kada terlalu keras, bumi kada terlalu lama, tanahnya tuh kada terlalu keras kayak batu, kada kawa ditanami macam-macam,
kada terlalu lama kayak lumpur, kada kawa betajak rumah macam-macam. Bila terlalu karas, terlalu lama, fala yumkinul istiqraru, kada mungkin bertetap alaiha di atas bumi. Bila terlalu lama, terlalu karas, ada kau didiami kena. Maka Tuhan mengatakan bumi ini sebagai firash, sesuatu hal keadaan terhampar sehingga layak untuk didiami bagi makhluk hidup yang bangaran manusia ini. Wassama'a bina'a, Allah menciptakan as-sama, langit, bina'a ay suqufa. Allah jadikan langit sebagai sukup, hatap nang manaungi lawan bumi nang ini. Ada mengatakan sebagian ulama maksud langit di sini adalah atmosfer. Langit nang itu sesuatu di atas. Nah, bumi kita ini memang diliputi oleh atmosfer. Ada mengatakan langit di sini maksudnya adalah lapisan ozon. Nah, ini tafsir nang nenek nang ilmu pengetahuan. Lapisan ozon itu melindungi kita, atau atmosfer ada juga. Punya apa nang di atas? Lapisan ozon, atmosfer itu tuh nang melindungi kita dari apa? Dari benda-benda angkasa. Caka tidak kan ini bumi nih. Ini benda-benda angkasa nih. Caka tidak mun kada nang melindungi bumi nang ini nih. Napa-napa nang benda angkasa ini nah guguran tuh ke bumi hancur kita karena benda-benda angkasa itu ada nang ganal pada bumi. Benda-benda angkasa bumi kita bilang ada kelihatan. Kalau dibanding bintang-bintang nang di langit-langit itu halus bumi kita nih. Jadi ada sesuatu nang melindungi bumi kita nang ini dari benda-benda asing di luar angkasa sana. Sehingga setiap ada sesuatu nang gugur kada langsung. Nah, kadang-kadang Tuhan hendak membuktikan tuh lalu tambus, lalu meteor gugur aja. Nah, meteor gugur itu benda-benda angkasa. Nah akhirnya tembus pada bumi kita ini sudah dilapisi Tuhan. Tapi kenapa Tuhan hendak menembuskan? Nah sekira kita ingat perlindungan Tuhan selama ini. Nah mun kadeden melapisi benda-benda langit nang gugur tuh nah langsung bahancuran bumi ini. Wa anzala minas samaa'i maa'a, dan Allah menurunkan dari langit ma'an, akan banyu. Langit di sini awan maksudnya. Allah turunkan dari langit di sini awan. Karena langit ini adalah ma'ala wartafa'a, sesuatu yang di atas. Napa-napa nang di atas kalau disebut langit. Ini lalangitan aja, lalangitan rumah, lalangitan rakungan. Nah, jadi bila di atas lalangitan langit. Jadi awan itu bisa disebut langit juga karena andaknya di atas. Maka Allah turunkan dari langit, dari awan, ma'an banyu. Fa'akhraja bihi, maka Allah keluarkan bihi dengan sebab banyu itu min anwa'ith thamarat, dari berbagai macam buah-buahan, rizqan lakum, rizki bagi kalian, ta'kulunahu, yang kalian makan akan itu rizki, wa ta'lifun, dan kalian memberi makani, bihi mengumpani atau memberi makani, bihi dengan itu buah-buahan, dawabakum, akan binatang-binatang ternak kalian. Dalilnya pulang Tuhan tuh ada tuh, nama menurunkan hujan tuh siapa aja Tuhan? Ayo
Dari langit timbul turun hujan, ayo dikirakan nah. Berarti dia ada zat nang maha nitu nah. Nen kada ada apa-apa tiba-tiba ikam hatan mengantuk guring. Tut dia timbak orang. Ada banyu, maulah ada banyu sorangannya bila ada yang menyemprot. Pasti ada yang menyemprot. Dia tuh orangnya akang ajis. Nah, pasti ada, maulah ada seorang. Paling-paling ada di kamar dan mengantuk aja. Tik jadi titik sekalinya titikan banyu liur kena ke kitab. Tuh liur ikam seorang. Nah, pasti ada banyu lah, pasti ada nang mendatangkan banyu nang itu ka ikam. Ikam harus mengantuk. Nah, karena samprot banyu, pasti ada namanya nyamprot. Santriah kena saikong bawa sesamprotan dia lah. Bila ada nama ngantuk samprot juga kayak lelakian nih. Jadi samprotan nang napa samprotan nang burung itu nah. Nah. Apa-apa. Wajar saja kita dimengantok ngaran manusia. Tapi disamprot kada apa juga. Kenapa disamprot itu baik aja? Kenapa? Karena mengantuk daripada syaitan. Syaitan dari api. Bila dari api dapatnya banyu aja. Itu. Fala taj'alu lillah. Jadi banyu nang disamprutan tu aja ada nang menyamprutakan. Apalagi nang hujan nang di langit itu nang simbanyakan. Mungkinlah ada seorang banyu itu nang hujan itu. Siapa? Kebanyakan banyu nang itu siapa nang maadaakan, siapa nang maaturakan, siapa nang menetapakan di sini hujan, di sana kada, di sini hujan, di situ kada. Siapa? Ya. Kan kita ini disuruh Tuhan berpikir terus bahwa Tuhan tuh dasar bujur-bujur ada. Karena Allah Ta'ala itu maha nampak. Nampak benar Allah Ta'ala tuh. Di mana aja nampaknya? Udah aja. Di gawian sidin itu nah. Nampak gawian sidin. Nampak perbuatan sidin yang ada di alam semesta nih. Kita ni nah mazhar kenyataan Allah Ta'ala kita nih. Asal aku kadada, ika melihat dia aku. Asal aku kadada, timbul aku ada. Siapa nama ada kan aku nih, nang kaya ini. Ya. Nang memilih aku, mau aku nang kaya ini, nang kaya artis India misalnya. Siapa? Mada kan? Kehendakku seorang lihat ada. Caka kita bakal hendak seorang ceramin. Wah, cakanya hidungku mancung sedikit. Cakanya mataku galak. Cakanya bulu mataku ini lantik. Cakanya Bang Daros. Menentukan kita seperti ini nih siapa? Berpikir kita tuh. Nah, lalu dari pikiran itulah timbul keyakinan Allah itu maha ada. Sudah, jadi kita ada lagi nang main ujar-ujar. Tuhan ini siapa? Allah Ta'ala. Mana dalilnya? Dia tahu ujar aja juga. Kadiri wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fi anfusikum pada diri kalian afala tubsirun, apa tidakkah kalian melihat? Ada melihatkah? Nyata benar Allah Ta'ala itu ada melihatkah?
Fala taj'alu lillahi andada, maka janganlah menjadikan kalian lillahi bagi Allah andada syuraka sekutu fil ibadati pada ibadah. Jangan menyekutuakan Tuhan. Wa antum ta'lamun, dan bermula kalian ta'lamun mengetahui kalian annahu bahwa Allah al-khaliqu orang yang menciptakan, wala yakhluqun dan yang lain pada Allah tidak menciptakan napa-napa. Nang menciptakan itu Allah Ta'ala, nang lain bang wala yakhluqun dan tidak menciptakan mereka selain Allah itu kada dan menciptakannya. Wala yakunu ilaha dan tidak adalah Tuhan illa man yakhluqu kecuali orang yang mencipta. Nang jadi Tuhan itu orang nang menciptakan. Kemudian wa in kuntum fi raibin wallahu a'lam. Bila ada duit nukar tafsirnya buntungan. Kada ada kawa duit nukar sawi nukar jalan lainnya. Sawi kada ada duit nukar sawi larang dapat ratusan aja. Nang murah ada aja sawi itu nang murah ada nang 300. Nukar nang kada ada kawa juga nukar sawi nukar jalan lain. Jalan itu ada nang murah, ada nang 100, ada nang ada sampai 100. Atau bila ikam kada juga bawa Quran. Malaran ikam kada baudo, malaran ikam apa artinya kada mengantuk. Lihat aku membaca Quran, ikam jaga Qurannya nah. Artinya nang ini. Tapi baudolah sekira ikam mana jangan guring. Nah, ada begitu pernah. Guring wara kena. Jadi bawa Quran ambil sih banyak Quran. Bawa Quran. Berihal, bawa buku tulis. Jangan Qurannya dicurit-curit. Oh ini artinya nang ini. Napa nang ku jelasakan itu catat. Mun orang nang ini mencatat kada, berkitab kada. Nang orang kapipintaran nah lagi. Kisah hafal sudah. Hafal ke Quran sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid din wa dunya wal akhirah. Wa yakunu dan adalah wa yakuna bacana. Wa yakuna wa yanbaghi li talibil ilmi ay yakuna muta'ammilan fi jamil awqat. Ini juga jadi atapnya ke situ. Wa yakuna muta'ammilan mustafidan bi jami'il awqat wal ahwal min jami'il ashkhas. Wa yakuna dan adalah dia penuntut ilmu muta'ammilan selalu berpikir sekira dapat ilmu. Jadi napa-napa dipikirakannya, ini ilmu aja pikirakannya. Napa pahamannya nang ini, napa pahamannya nang ini. Itu maka seorang penuntut ilmu itu mustafidan mengambil faidah bi jamil awqat pada seluruh waktu wal ahwali dan keadaan. Siapa mengambil faidah min jamil ashkhas daripada seluruh orang-orang. Ashkhas itu orang-orang.
Jadi bila ikam hendak banyak dapat ilmu, setiap ikam memandang orang, melihat orang, niatakan ikam hendak mengambil faidah daripada orang yang ikam pandang, nang ikam belajar di situ, atau dari kakawanan. Temuan bila ikam hendak mendapat faidah, pasti dapat faidahnya itu. Karena kadang-kadang kawan itu tepandirnya, pemandiran itu pas banyak itu. Jadi ilmu itu bukan hanya dari guru, bahkan dari kawan pun bisa, baik di perkataan atau tingkah laku perbuatan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hikmatu dhallatul mu'min. Hikmah itu barang tercicir orang beriman. Ngaran tercicir itu di mana-mana. Ainama wajadaha, dimanapun dia mendapati akan hikmah itu, akhadzaha, mengambil dia akan hikmah itu. Kawan melanggar peraturan, jadi hikmah juga. Segan kita jadi pelajaran, segan kita, oh kayak itulah hukumannya gara-gara melanggar peraturan, diampihi, digundul, disursing, kan jadi ilmu lawan kita. Waqila, dikatakan orang, khudh ma safa, ambil olehmu sesuatu yang bersih, wada' ma kadar, tinggalkan sesuatu yang keruh, yang kotor. Artinya dari orang tuh ambil nang baik-baiknya, nang kada baiknya tinggalkan. Wasami'tu asy-syaikh al-imam al-ajall al-ustadz Fakhruddin al-Kashani yaqul, aku mendengar Syekh al-Imam Fakhruddin al-Kashani, beliau berkata, kanat jariyatu Abi Yusufa rahimahullahu ta'ala, kanat jariyatu Abi Yusufa, adalah jariyah, budak perempuannya Abi Yusuf, amanatan, dititipkan, inda Muhammadin, di sisi Muhammad bin Hasan. Abi Yusuf ini orang alim, murid daripada Abi Hanifah, jadi bakawanan Muhammad bin Hasan. Lalu suatu hari Abi Yusufnya hendak bepergian, maka dititipkanlah budak perempuannya itu kepada tuan guru juga, orang alim juga, murid daripada Abi Hanifah juga, cuma nang junior kan, yaitu Muhammad bin Hasan. Faqala laha, maka berkata Muhammad bin Hasan laha, bagi si jariyah, si budak perempuan tadi, hal tahfazina fi hadzal waqti min Abi Yusufa, hal tahfazin, apakah engkau ingat, fi hadzal waqti, pada ini waktu, kampulu ikam dititipkan non diakunah, ikam ni budak pembantu di rumah kediaman Muhammad Abi Yusuf, ikam ini jadi budak di rumah Abi Yusuf. Nah tampulu ikam di rumahku, ujar Muhammad bin Hasan, aku hendak bertakun, nah tahfazin bihadzal waqti, engkau ingatkah pada ini waktu, min Abi Yusuf, daripada Abi Yusuf, bil fiqhi syai'a, tentang ilmu fikih, sesuatu masalah, syai'an, sesuatu, maksudnya sesuatu itu masalah daripada masalah fikih. Adakah ingatan ikam ilmu napa na ikam dapat daripada Abi Yusuf? Karena Abi Yusuf itu orang alim ganal, murid langsung daripada Abi Hanifah. Jadi adakah ikam ingat masalah fikih na ikam hafal? Karena patuanan ikam orang alim ganal, yaitu Abi Yusuf. Faqalat, berkata si bini-bini itu, la, dada.
Kadada di sini. La kadada, kadang-kadang sibuk membantu, memberi macam-macam. Akhirnya kada sempat lagi duduk untuk mengaji kepada Abi Yusuf. Illa kecuali annahu bahwasanya Abi Yusuf kana yukarriru adalah sidin maulang-ulangi ada bang sidin dia ulang yukarriru maulang-ulangi wa yaqulu dan sidin berkata. Ini nanti ulang-ulangi sidin. Jadi Abi Hurairah itu maulang-ulangi wa yaqul dan berkata. Ini perkataan sinang selalu diulang-ulang karena karancakan diulang-ulang. Lalu aku hafal ujar jariyah si pembantu si budak nang ini. Nah apa nang diulang-ulang sidin? Sahmud dauri saqitun. Sahmud dauri saqitun. Saham daripada daur. Sahmud daur. Daur ini ini masalah paraid nenek. Gitu aja nah wasamiatu syaikhna.
kita bacaan masalah paraid nih masalah masalah daur nih, masalah faraid, masalah bagi waris. Ada di dalam tuh kisah itu ada karena dibacanya itu. Ada di bawah tuh masalah daur nih. Karena bila kita baca, bila faraid pang nih bagi waris. Mana baca tuh. الفاتحة.